Аунуксен агиян туксе кюляс авайтихе кухе тут силдан. Эрасиш куш, кюлялай житляк сиба той жил пей йогин рандал пей, той жили яугай, вай айой бамашинойл, ильинский кюлян кальт. Ruodajat kylvite da polletella hiekkoa. Tuuksen uusi sildu on jo valmis. Entine puuhine sildu murai kesäkuun allus konzusidemio ajoi jygi peskomašan. 2. juli on asbul zaključon municipalni kontrakt. Toisen päivän heinikuudu meil jo oli valmis kontraktu tämän sildan remontahniškoi. Technostroi yhtymys kerras alkoi ruovot. Sen jälkeen aiemba ei tutkittu jogirandua da sen pohjua, meil oli erästy probleemua. Myö asuimo muutokset projektah kudami pidivie sobie. Kesäkuussa joven vastorannal eleihniškoi luojitih väliaigailne kävelendu sildu. Sie enkelen hierus tänepei eleu lässadua hengiä, a toisella rannal jögiä ollah fersalin punktu postu skola de lapsien päiväkodi. Minä olen tämän hierun inihmine. Tässä minä rodimus, tässä kasvoin. Sildu tämä oli meillä ainoas, no ruodu ainoas, oli sildu spravnoi. No kevielä, konečno, konzu die pageisit, mieli pidesi sildu riitsi. No oldi lotka, että rahvas kuita spravit. Sit oli vähempi mašinu, a nykyi mašinu yli ne, ju rahvahal, konečno, sovsem ei udobstveno ajalla tässä. A nykyi luajit sildu, slavati Gospodi. Kesel tuuksa lažet oldi huoles. Toisel rannal eleu rahvastu vahnem bua polvia. Skoroilla pidi ajoa ympäri Borsakkalan kautta rahvastu varretti, agu fersali ei ehti. Nyky konzusildu on jo valmis, dorogu toisella rannalla rodih äijä ei lyhempi. Meidän eläjät hierun ankele ylen ihastutti, konzu tiustetti, että meidän uusi sildu on valmis. Sillattah meillä oli paha. Nyky voit joka toinen. Ken astua, ken ajoa, ruadoh, laukkah, lapset opastukseh. A minulla toi chivie pitää mennä paio joukkoh kiiruine, pajattamah. Tahton sanoa kaikin, kaikil, ken ruadoit tel sillal, ken avutti. Kaikki hyviä teille. Olkoa tervehet. И питки отели Игия. Спасибо, Сури. Täksi päivää jokai tuuksen silloin remontoruovat olla loppietto. Jäi vie pidiä joka vuodehäsi remontoi, kun hieroloin sillat pysyttäis kunnos. Anna Turkina, Maria Spiridonova, Vitali Paltinin, Elisaveta Makarva, Viestit Karjal, Anuksen piiri.